Na yacaqu o Laisenia, au vakamakete ena Kasi. Dau rogorogo vinaka vei au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. O yau Miriana, keitou vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti, i Gatoka. Qu yaca o Ilaisa i Gatoka. Rogorogo vinaka na Yere Makawa ina Radio Fiji One i Gatoka. Radio Fiji One, na Domo i Viti. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Namaki me ratou na rairai na mataveilewai mai Lautoka ni mataka na mata ilawalawa ni Grace Road ka ra tauri vakavesu nikua. Sa vakarota tale ga na mataveilewai ni dodonu me na vakamacalataki ena kena rogoci na kisi oqo se cava na vuna eratou tauri kina vakavesu. Ia nikua e sa vakadonuya na mataveilewai levu mai Lautoka e dua na ivakaro tu vakawawa vei iratou e tolu na lewe ni lotu mai na Grace Road. Jang Yong Kim, Byung Shup Shin kei Shan Jin Lee eratou tauri tiko vakavesu. E sa vakaroti vei iratou me kakua ni ratou vagalalataki mai Viti. E rau vola e dua na vakatutu vakalawa na nodratou loya na lewe tolu, oya o Wasu Pile kei Ronald Jordan, me ratou na rairai ena mataveilewai ka me na vakamatatataki se nodratou tauri vakavesu e cala vakalawa se sega. Sa vakaraitaka e ono na veisoqosoqo vakapolitiki na nodra sega ni duavata ena vakavakarau e vakayacori ena veidigidigi ena yabaki oqo. E dua na nodra veitalanoa kei ira na veitabana ni tukutuku nikua, e levu era vakaraitaka na nodra sega ni duavata kei na kena vakarautaki na veidigidigi. Tukuna o Mahendra Chaudhry, na iliuliu ni Fiji Labour Party, ni dodonu me ratou na vakamatatataka na vale ni volavola ni veidigidigi na veika e koto me baleta na veidigidigi me rawa ni ra kila na lewe ni vanua. Ia e kaya o Sitiveni Rabuka, na iliuliu ni SODELPA, ni veitalia se dredre cava eratou na lako curuma, eratou sa tu vakarau tu me ratou na rawata na veidigidigi ena yabaki oqo. Sa vakaraitaka na Lotu Wesele e Viti na nona kauwai ena nodra ivakarau eso na gonevuli ka ra vakarautaki ena veikoronivuli ni Lotu Wesele ena noda vanua. Tukuna na vunivola vakatawa ni lotu o Talatala Seremaia Waqainabete ni qo e dua na ulutaga ka na veitalanoataki vakalevu ena bose ka na tekivu ena Moniti ka tu mai. E kaya o Waqainabete ni dau levu na nodra ivakarau na gonevuli e sega ni dau ciqomi na veika era dau vakayacora, ka sa yaga vakalevu me raica na lotu na vanua e rawa ni soli kina na ivakasala vei ira na gone vaka oqo. Vakamatatataka o Waqainabete ni sa sasaga na lotu me na raica na tabana oqo, ka sa tiko tale ga vei keda na itubutubu na kena dina ena noda dinata na noda itavi. Vakaraitaka o Waqainabete ni sega wale ga ni sotavi na leqa oqo ena veikoronivuli ni Lotu Wesele, ka ra sotava tale ga na leqa oqo o ira na veisoqosoqo lotu tale eso. Ki na qito, levu na veisau ena vakayacori ena sotasota ni Raka Sevens ena yabaki oqo. Dua na veisau oya na nodra sa na sega ni sauma na nodra curucuru o ira na timi era na vakaitavi. Na yabaki oqo e sa na veisoliyaki ga na tikite ni sara qito vei ira na veitimi me ra volitaka na tikite ni sara qito vakarautaki ki vei ira. Tukuna o Ropate Kauvesi, na vakailesilesi liu ni sotasota oqo, ni vuna na veisau oqo oya na kena gadrevi me ra gole yani vakalevu na dau ni veitokoni ena kena tokoni na rakavi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. I'm Vani. For the latest news updates, I only listen to Gold FM here in Sigatoka. My name is Lodi. I'm from Labasa. For the best news updates, I always listen to Gold FM. Only the classic hits in Labasa. Bula, my name is Miriama. For the best news updates, I only listen to Gold FM here in Nakasi. Gold FM, only the classic hits.